Наркополици ӗҫченӗсен канашлӑвӗнче хускатнӑ ҫивӗч ыйтусемпе калаҫмашкӑн паян эпир Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Республикинчи управлени ҫумӗнчи общество канашӗн ертӳҫине Генрих Васильева тӗплӗ калаҫӑва чӗнтӗмӗр. Передача эфира ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн тухать. Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Игнатьев урамне лартса хӑварнӑ хӑш-пӗр автомобиль хуҫи хурҫӑ учӗсӗр юлнӑ. Ку вӑл хула влаҫӗсемпе тӗрӗслекен органсем черетлӗ рейда тухсан пулнӑ. Хула администрацийӗн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ, Дорекс тата патшалӑх ҫул-йӗр инспекторӗсем пӗрлехи рейда тухса машинӑсене тӗлсӗр-палсӑр ҫул ҫине пӑрахса хӑваракансене самаях шуйхатнӑ. Ҫавӑн йышши шоферсене пула ҫулсене юртан та йӗркеллӗ тасатма май ҫук. Пӑрланса лараҫҫӗ тата юра пула ахаль те хӗснӗ урамсемпе машинӑсем те иртсе каяймаҫҫӗ. Рейд вӑхӑтӗнче Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Игнатьев урамӗнчи хуҫасӑр машинӑсем куҫ тӗлне пулнӑ. Пӗри Ниссан, тепри Газель йышши. Йӗркене пӑснӑшӑн вӗсене тиесех тухса кайма лекнӗ. Йӗри-таврари хывнӑ кӗртсем тӑрӑх ку машинӑсене юр ҫӑвичченех килсе лартни паллӑ. Унсӑр пуҫне вӗсен хуҫисем ҫул-йӗр правилисене пӑссах транспорт чарӑнма юраман вырӑнта лашисене пӑрахса хӑварнӑ. Йӗркесӗрлӗхе патшалӑх ҫул-йӗр инспекторӗсем ҫӗнӗ йышши паркон прибор пулӑшнипе ӳкерсе илнӗ тата ӑна ятарлӑ базӑна кӗртсе хӑварнӑ. Хулари йӗркене пӑсакансене тупса палӑртас тӗллевпе малашне те ҫакнашкал рейдсем ирттересшӗн. Игорь Поручиков, Алексей Петров, Республика.